Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra Tilka ayatul kitabil mubin. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. شیر خوب پا بشه، شیر خوب پا بشه. بس مالک ده گلک ایشاند. زیروان ورن وی جره بند. هجای من چل دستی تهات چنینه ویزانا می بنه زندانا بر وقت الکوچ که. کو بیجامه چی چی بویه؟ اوانا پیکولت کرن جناب یوزر سیفی بکشن. اره و چل و کوچ که چید بی؟ او درستن. چونکی هبونا جناب یوزرسیفی آنکوش نافچون آوان. اوه جمافت وانانه. چونکی اوی براوانیش هبونا خود کن. الخ ما هم رو وکی شهرزایه. او باش زانید بکشتن یوزر سیفی و اخناتونی ده پاراستن سرپرزگه کرد. Birîna destê te ne geleka giran e. Here bo min hindek pambî bîne û ava germ belê paplez. Pambî û ava germ ez dê nû keçim înim. Xwedayê min gelekê dilovan e û Xwedan şiyan e. Û eger em baş hizira xwe bikin, em dê zanin ku ew herdemî li gel me. Erê xwe û kahinên Misrê ez bêjim gelek bext in. Çimkî ez heşrê di nav xînê nakem. Û her wisa tu jî delî vê nadeye me ez karekî wisa bikem. Heger da perestgeheke me şînwar û min ne têda kes biçî tê. Pêrvî dudiliyê naketin şahê berêz. Çimkî ez dibînim dil nêzîktirîn dem Amon û Hemîdî velankê tu hêne ji nav birin. Ez nizanim ev şeve bo çi ev esmane hindeyê bi xem e. Wesa diyar e ev şeve min got çi deng û basê dixweş nabin. Çi deng û bas e? Û ew deng û basê bi çi ve girêdayî ye? Ez bi dirustî nizanim. Û ez yê welatê xwe yê hişk û têkçûyî dibînim. Belê pa her çawa bît em ê di bin fermana Xwedê de. Baş e, tu bo çi namekî bo pêxember Yeqûbî nafirêkey? Yan jî kesekê firêke welatê Ken'anê da ku tu rewşa bavê xwe bizanî? Ez nizanim çi di vê çendê de ye. Min gelek cara hewl dan, belê pa hinartiyê Xwedayê êkane ev çende red kir. Çêdbît hêşta demê çavpêkeftina me wana nehat bîtin. Hewa di salê borî de dît ka çawa Rehîl, Faîqa û Lakînê pîr û bi hezara xelkê dî jî ji vê cîhanê bûne rêvîng û karwanê di ewê rêkê. Sala çoyî Zelfa bû û ev sale jî Belha. Karwanê mirinê bê rawestiyane û berdewam yê çît û mirovên dîndeha Ademî her êk dîv êkî re dê berevî karwanî veçît. Her çende Belhayê û Zelfayê agirê dijminatiyê û neviyanê navbeyna kurê di xêzana min de hemiyê dahil kiribû. Belê pa ez lê diborim û wan azad kem. Ez daxwazê ji Xwedê dikem giyanê wê bete bin dilovaniya xwe û dilovaniya xwe ser wê da berde. Ez serexweşiyê li kurê wê Neftalî dikem. Daxwazê ji Xwedê dikem ku wê aza ket û wê bete behişta xwe ya berîn. Bi rastî êdî ez neşêm vê koçikê de bijîm. Û ya baştir ew e ez cihê bên vedana xwe veguhêzim. Boçî hêjayê min? Ma vêrê bo te ya çawa ye? Ez dibêjim ya baştir ew e ev koçike bo şah û desthilatdara bin. Rast e heta nûke ez sîneçar bûm. Beleş ev rûyê ve di berê xwe de me cihekê dî. Hêjayê min, eger tu derfetê bide min bi harîkariya nîmî Savoy û Bîna Rûsî. Em dê cihekê guncayî bo te çêkin. Di ev rûke de hinartiya pinêrine seranserî Misrê û bila hemî rêveberê wana li bajêrê Teybe amade bin. Her wisa nûke min pêdiviya pendek endaziya re hey, belê pa bi zîtirîn dem. Û pêdiviya bi zîtirîn dem ku geh bêhne diristkirin. Ser çava hêjayê min. Pêdiviya heft ku geh li Teybe bêhne dirustkirin. Rêzdar, ez dibêjim kogehek tenê bes e. Ev cama heft kogeh bo çi ne? Ya yekê çunkî Teybe paytextê Misrê ye. Û bizanin dê bîte cihê berê xwe dan û qestkirina xelkê hemî bajêrên dewrûberê Misrê. Û pêdiviya ew kogeh hindik mezin bin ku derametê xelkê Misrê bo mawê heft sala li bihête komkirin. Ya duê, çunkî genim gulîya ve tête hilgirtin, pêdiviya li ser me em kogeha zêde keyn. Erê boçî gulî ve hêjayê min? Hosa dê pêdivî gelek kogeha ketin. Em dê bi êk derfet du destkefta bi dest xwe veyînîn. Ya yekê em dê hewl den genimî bo mirova embar keyn û ya duê jî em dê alifî bo giyanewera helgirîn. Pêdivî em pencereka mezin li binê kogehê çêkeyn, da bi sanahî genimî jê bînîne der. Divêt ev kogehe bi şêwekî bihêne diristkirin ku bergiriya torebûna erdî û barana bikin. Bo gehiştina vê armancê pêdiviya me erdî baş bikolîn. Û paşî dê çalek hête diristkirin. Û di vê çalê de pêdiviya serdabekiş bera bihête diristkirin. Û paşî dê hêdî hêdî ku gel ser banê vê serdabê hête diristkirin. Û bo parastina evî genmî pêdiviya ev kogehê tenê bi şêwekê dirist bihêne girtin. Û pêdiviya pencereka mezin li serê kogehê hebîtin ta ku bi şêm vê pencerê genmî bikeyne di kogehê ve. Ev e hizireka can e rêzdar. Çimkî vî rengî genim dê yê parastî Ev çendeya dirist e. Pêdiviya her kesek şiyana bi mezê xîtin da ku ev kogehe bihêne diristkirin. Û pêdiviya bi zîtirîn dem ev kogehe bihêne tijîkirin. Û her demê hişke salî hat da mifa ji va kogeha bête welgirtin gelî hevala. Rêzdar. Boçî ev kogehên henê hemî pêk ve nahên dirustkirin, şîna ku êk êke dirust keyn. Çunke zêrevaniyana dê geleka bi zehmet bîtin û em dê pêdivî bi gelek zêrevana bîn da ku parêzgariyê lê bikin. Eger cenabê rêzdarî destîriyê bidet, min divêt nexşekê bo vê çendê bidanim. Min berî nûke li ser kar kirî û nûke dest pê bikin. Dabû serperiştên berêz diyar kem. Her demê em van kogeha ava dikeyn, pêdivî em dest pê kêm dirûstkirina kenalan avê û kêşana bo rêt avê bo ser zeviyêt xelkî. Û vî rengî cotyar dê şêm şêwekê berfireh çandinê ken. Divê tînwan kesa bi zenekarî evê dişên bi lez û bi hîrbînî xwîkê kom bikin. Divê tîm belgenamên nivêsî bidene wan kesa û kesên xwîkê didin da ku em bişên pêgîrî bîn pazakirina wan a. Her kesê kar dikin pêdivî ye pêncka cotyarî û erdî û hevcarî kom bikin. Û belgenamên sernivêsî bidene wan. Da ji wan belgenama bihête zanîn rêjeya hejî ji genimî bo cotyar û xudan pêşeya bihête berhevkirin demê giranî û hişkatiyê de. Hêjayê min, erê ev parê hatiye xirvekirin bo va kogehal kî ve? Ya xuya ye, ava kirina va embara jî her ji vî de hatiye. Eger we pisyarek hebît hin şên bikin, eger ne, hin şên biçin. Dê rabin gelî hevala, da dest bi karê xwe bikeyn.